Président de la République, votre calme et votre sérénité, votre courtoisie, votre empathie vers les enfants, votre respect de vos aînés ne sont que la traduction de, Machallah, la puissance d'une autorité qui sait gouverner sans crier. Le père Djigui disait, dans Sous l'orage, le père Djigui disait à son fils, un chef ne crie pas. Monsieur le Président de la République, njiit bi na xare àndal mooy njiit bi yor ji koy lëkk ndax day defe ne lu ñëw ay xel a koy faj. Ce n'est pas dans la vitesse et dans la précipitation qu'on règle les urgences d'une nation et vous le savez, Monsieur le Président de la République. waaye njiit bi kenn musta àndal Monsieur le Président de la République mooy njiit bi yor ji koy mbët ndax njiit bi yor ji koy mbët boo desee ginnaaw mu ne da ngay xool sama genn nga tolloog moom mu ne da nga may diir mbagg nga jiitu ko mu ne da ngaa bëgg a yàkkamti ngir jëw ma. On ne peut pas aller avec une autorité qui a les caractères d'un lézard. Car restant derrière lui, il dit qu'on veut contempler sa queue. Se mettant à son niveau, il dit qu'on est son alter ego. Le devançant, il dit qu'on veut le devancer pour jaser de lui. Vous n'avez pas ces caractères, Monsieur le Président de la République. Vous n'avez pas ces caractères. Et parce que vous ne les avez pas, vous nous ressemblez, Monsieur le Président de la République. Vous nous ressemblez. Et parce que vous nous ressemblez, nous allons rassembler nos oreilles, notre conscience et notre concentration pour vous dire que nous vous écoutons.